Kuplai kena 2 tarik जों Chini bobagrani Thansani Khorang Kuplai Khulainai Bagui one last final job Kuplai Khulainai Bagui जों kena Chini bobagrani etrite जों jo to difference daily wo जों jontor montor toran bagai thalai tongo o thangtani wo जों jo to leaders of khabaksa phanbaksa yakbaksa yapri baksa ke जों Khorang ti salainai Chini bobagrani Khorang Kuplai khai Chini one last final job Kuplai Khulainai Bagui ye phaide जों jo to Chini leaders sampai जों suri lainai kaham kore thangai kaham kore kai borok job participate khlai जों phiro phaimane nangthung tei Chini bobagrani sa kaham kai tongai bo tebo kaham kore Chini bagai job khlai mane nangthung tei thangmai rongno bo obonang request khlainai norok nogo tongto dipano support khlai Chini bobagrani bagai suri di tei Chini jo to leaders sampai suri di tai ge Chini opai thangni job जों Kuplai ngai Chini ha Chini sason Chini ha Chini odikar ung manani nangthung tai जों wan sulai tongo जों boni dofani boromna se जों chief minister sarna bagai asuk sal kolma roma जों politics khlailai walailai bolalai tongai man hungkai जों Chini ha Chini odikar manani bagai Chini naikol phang snamnani bagai tangai जों Chini bobagrano one last fight job Kuplai ni khlainai bagai जों joto thanjagai जों job ongkhormai yangnai an bagai phaide Chini joto rangsani takte bosono obon koine musungu phaide जों bobagrani Thansani Khorang yasagui bobagrani sampliwo tongai जों joto khabaksa phanbaksa yakbaksa kai job khlai जों bwskangni one last fight ni job जों Kuplai ungnani nangnai ga tini obonang Chini joto hasin Chini lokorokna ang khakaham yafari khulumung yafaro phaide Chini bobagrani Thansani Khorang yasagui जों bwskang job जों agolaine bobagrani Khorang yasagui bobagrani sampliwo tongai जों bwskang job Kuplai ungnani nangnai hambai Khulumbai